Cic, ciac e tac. E non è l'originale. Cic ciac e la campana. Cic e ciac e che swipe. Cic ciac. Un attimo eh. Cic ciac. Tic tac. Cic. Un attimino. Cic. E ciac. E ciac. E tac. E la campana. E tac. E tac. Cic. E la campana. Lo rullo. Non si rulla. Però faccio la piramide. Nascondo le chiappe. E tac. Bella vero la cover della Tucano? Ah vi faccio una campana che so che vi piace. Cic. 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 Cic.